Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев 2021 сыл сэтинньи ый тоҕус күнүгэр 326 уурааҕынан сэтинньи ый 11 күнэ Хабылык күнүнэн биллэрилиннэ. Сыллата сэтинньи ый 11 күнүгэр Хабылык күнэ бэлиэтэнэр буолуоҕа. Бу төрүт өбүгэлэрбититтэн кэлбит саха оонньуутун үйэтитии, кэлэр кэнчээри ыччакка хабылык оонньуутун иҥэрии. Өбүгэ оонньуутун сөргүтэн, оҕолорго үөрэтиэҕиҥ, Куойт-хаан сайдыытыгар туһалаах буолуо. Саха төрүт оонньуута өй-санаа сайдарыгар, эт-хаан чэпчэтэригэр туһалаах. Түҥ былыргыттан кэлбит, көмүлүөк оһох суоһугар, төгүрүк остуол тула оҕону, ыччаты, улахан дьону түмпүт өбүгэлэрбит оонньуулара күн бүгүнүгэр диэри оонньоно сылдьаллара кэрэхсэбиллээх. Умнумаҥ өбүгэлэрбит оонньууларын!